Halo, berjumpa lagi bersama Mukli Channel. Di sini kita ada kulkas sub 2 pintu. Jadi untuk kulkas ini keluhannya tidak dingin ya. Jadi tidak dingin sama sekali. Untuk kipasnya normal, sudah menyala. Seperti apa video perbaikannya? Simak aja videonya sampai selesai. Oke, jadi ini posisinya sudah saya colokkan untuk kabel powernya di sini. Yang mengakibatkan sirkulasi freon tidak bisa bekerja dengan baik. Jadi nanti langkah perbaikannya ini, nanti kita nggak flushing, kita nggak melakukan flushing. Jadi nanti kita flush semua sambungan-sambungannya. Setelah itu pipa dryernya, maksud saya filter dryer, kita ganti dengan filter yang baru. Setelah itu nanti kita vakum dan kita isi freon yang baru. Oke, simak aja ya sampai selesai. Jadi di video kali ini nanti kita
Bye.